Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr laf, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae dzeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Dzeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Dzeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima gar ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma. Tiqjeq-aq, miqyaq-anr yawzeu baw-awr ciqpoeq naeq-eu garkawv hawr-eu siqyoeq saef-eu garkawv mae. Aerkhawf, siqyoeq saef-eu garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan par narhaq siqsher. Siqyoeq saef-eu laer aer-eu aqdui aqjox-aer saefluf le. Tiqjeq-aq, aqdui yawqjawr navluf siqyoeq saefluf mae. Aqdui-euq daefzir miqyaq yaq hawr-eu cawqdeuq-euq lafkhoer saefluf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima mirtsaq mae. Yeqlaqmir yawhuiq 4 yawnyir 3 hawr 4, yawhuiq 4 yawnyir 3 hawr 4 lafkhoer hawsher. Miqyaer Yurdav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Yurdav mirkhanq-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, maqcaeq-eu daeyar caeqpuq-awq. Aqgan bawduv jav gar siqyoeq taqsaef. Yurdav mirkhanq hawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu deuq-or, nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngaq naeq-aer dawqma sarjax dzaq-awr, ghawrmawr anaeq laf-awq. Nawmaf khoerlof-aer maqjanr nar, nawmaf nae mr-euq yawhaiq jeq baqdanae ngar nuima paer-eu jeq miqdzaq dofdov lar-awr, lavmiv nya-eu ghaq maqjawr-a laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq aqjox-aer ghae-eu mirtsaq nga. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, khaqlo yurdzae-awq, aqgan gheudzae-awq, mirtsaq lavpuq-awq laer aernaeq-eu mae. Tiq, khaqlo aqjeq-aq, nuima mae. Tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, khaqlo navmaqtser ghanr-eu mae. Teumirnae, nuima yawghanr lavnanq laer aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqgan laer aer-eu aqjeq-aq, khanqlanr-eu jeq mae. Teumirnae, khanqlanr-eu jeq lavbyov laer aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, mirtsaq lavpov laer aernaeq-eu-aq, aqjeq aermawf ta. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, guiqlanq sharsar-aer iqbax noeqpov noeqpar laer aermawf-eu mae. Mirtsaq maq lavpoq nar, siqyoeq saef-eu aqjox-aer daeflar nya nmr. Teugar durni, iqbax maqnoeqpov maqnoeqpar nar, Miqyaer nawq-euq iqbax-anr maqpyaeqnaeq nya-eu uqtaf, Miqyaer-euq dawq nawq-euq lafkhoer maqanr-a, maqdaef lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq saef gar taf-eu tiqjeq-aq, aryamq-anr dawq ircuf saef, mirtsaq mirmuiq dawv. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr aqjeq ka nar, khoerjeq yayaeq khof jaq mae. Saef-awr ka-eu myavmaqtser yayur khof jaq mae. Aqkar saef-eu siqyoeq khawf dovlar mae. Naef Saqdaq siqyoeq saef-eu-aq, surma saef khoeq-eu mae. Aqcawq nae siqyoeq yawmuiq saef-eu gar surma saefkeuv-awr bidaef lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, arsiq-anr khawmawr ngae siqlar-eu mae. Siqyoeq yawmuiq aqjeq-a, aqjox-aer ghae-eu siqyoeq yasaef-eu nga. Yawmuiq jeq taef-aer caer-awr nae saef-awq. Miqyaer-euq paerzeur-anr anr-eu yawmuiq jeq yur-awr nae saef-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yalar-eu siqyoeq maqmuiq-eu jeq bidzae-eu jeq-aq, iqbax sharpyaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax sharpyaeq-eu jeq-aq, maqmuiq-eu yalar-euq siqyoeq bidzae gar dur mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Ngar iqbax anr-eu ngeurma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr if-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer, aqyawf aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrtsa taq-euq dawqtawvluf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq yawmuiq saef-awq. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq paerzeur-anr nae siqyoeq yawmuiq caer-awq. Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq bi tsergeuf ma laer aer-eu mae. Nawr aqgeu jeq tsergeuf nmr? Shir-eu jeq laq? Maqngeur nar, daef-eu jeq laq? Guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq bi tsergeuf ma. Ngar mq hawr-eu mir-anr kur-awr, nawq nae khaq tsergeuf-eu jeq sarkir bigeuf ma. Nawr aqgeu jeq tsergeuf le laer tsergeuf-awq. Guiqlanq-anr tser-awq laer aer-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq aqjeq mr-eu khawf, yawmuiq jeq mr-eu maqaer, maqmuiq-eu jeq mr-eu maqaer, tsawrhaq maqmawr khawf, nanrma bala mawrnya-eu mirnae, nanrma bala maqmawr-aer tiqjeq-iq maqmr yaf nya-a laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, nawq nae tsergeuf-eu jeq-anr mq hawr-eu mir sarkir bigeuf ma laer aer-eu mae. Teumirnae, maqmuiq-eu jeq-anr maqtser ni, Miqyaer-euq paeryir-anr anr-eu yawmuiq jeq-anr tser-awq. Ngaeq-eu dawq yawmuiq-aer tser-awq. Ka-eu gharduq siqyoeq hawr-eu jaq-eu gharduq kaqmur bif-eu Miqyaer-aq, nawmaf damq-eu jeq-anr tafler-eu lof-aer siqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf bifnaeq laf-eu uqtaf, nawmaf nuima keuv-awr damq-eu jeq siqle lovle-awr, ghawqmyani yalarni cawba laf taef-a. Miqjeq tiqjeq, mirtsaq yawmuiq-aer lavsav-awq. Mirtsaq laer aqjeq-anr aermawf-eu ta. Tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, mirtsaq-anr dur mae. Mirtsaq muiq nar, aqjeq-euq sanqlanq ka-euq khawf muiq-ir-eu mae. Aerkhawf, mirtsaq maqmuiq nar, kharshuif myaq khaqlo myaq nar, sanqlanq maqmuiq-ir-a. Teugar durni, mirtsaq-anr dur-eu nawq-euq nuima ghawrmawr nuinoeq nuidur, daefjeq daefkawv mrjeq sarkawv lavsav nar, nawq-euq nuima yawshuif par nar, aqjeq ka-eu khawf muiq-ir-eu mirtsaq mirmuiq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawq-euq nuima mirtsaq mirmuiq bipyeuf lar-awq. Guiqlanq shar-awq. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Aqcawq-euq gharduq khawf sharnoeq-awr, guiqlanq shardan-awr, saflar paw-euq gharduq guirdeuv deuv-awq. Saflar-euq gharduq guir aqjox-aer yadeuv ta. Guiqlanq shar-awr, naef saqdaq-anr lavcoeq-awq. Saflar paw nawq-anr ghaq bibaq-ir laf-euq shiqshaq jir-euq nuinoeq nuikhanr jav-eu jeq hawr-eu, shiqshaq jir paw maerjuir juir-awr geufmawf-eu jeq, aqcawq-anr myavnav-eu jeq, aqcawq-anr jabu jadoer-eu heujeq-aq, dawqtawvluf saflar paw-anr lavcoeq lar-eu naef saqdaq nae saeqkhoeq taq-euq surma pyeuf-eu mae. Teumirnae, heudeuq-anr ghaqler nyani heudeuq nae yadeuv yacae mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq nae deuv, ghawqshaq gaq-eu jeq nae deuv, aqcawq-anr cawba mawf-eu jeq nae deuv, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq-aq, saflar paw taf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, heujeq yur-awr heujeq nae naef saqdaq nae maqmuiq-eu siqyoeq saeqkhoeq taf-awr bidaef lar-eu jeq-anr yadeuv-eu mae. Smr jeq tiqjeq, mirtsaq pyeuf-eu nuima bi nanqlar-eu gharduq dawq ngaeqghae naeq-awq. Tsawrhaqzaq-euq nuima nuinoeq hawr-eu maeqlar-euq khoertav daefkawv shirkawv jav-eu mae. Teumirnae, yawqha-euq dawq yawqha-anr yarkhaq dar-eu mae. Yawmuiq jeq mr-euq tsawrhaq yawmuiq jeq mr-euq baqdanae, yawqha buq-ir law-ir-awr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aerkhawf, yawqha-euq dawq maqnya-eu baqdanae yarkhaq dar duq-anr keuv-awr, yawqha yashir-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, teulof-aer maqdaef ni yawmuiq jeq mr nar, nawr kharmr kharshar-eu jeq huiqlar manrlar-awr, nawq-euq garma-anr yawshaef bya taef-a. Yawqha ir-eu tiqkanr yawshaef bya nar, paevtov lar-eu jeq jav khawf, mawrnya-eu mirnae maqpaevtov ni ir nya-eu mae. Uqcif paw can nar, yawyanr mirnae aqjeq yayur ta. Miqdzaq yakeuq-eu mae. Miqdzaq keuq-awr can nar, yawyanr khawf byacaevni ghae-eu mirnae, paevtov lar-eu jeq-anr yandzeur nya-eu mae. Teugar durni, Miqyaer-euq paeryeur lafkhoer anr-eu siqyoeq yawmuiq caer-awq. Nawr khar ir kharlar-eu nawq-euq garma-anr yawshaef bya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer daef-awr-awr, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof taef-a. Nawr iqbax maqmr ni yawtsaq yawdawr jeq mr nar, aqyawf nawq-anr kakhof taef-a. Maqkuv yawhuiq 11 yawnyir 23, yawhuiq 11 yawnyir 23 lafkhoer-eu, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, yawqha nae kharaer-eu lof-aer pyeuflar taef-a laer marmar ni jan-eu lafkhoer aernar, pyeuflar taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, mirtsaq mirmuiq dawq aqjeq aermawf ta, tsaqler joerler-eu jeq mae. Tsaqler joerler-eu jeq mrdov laf-awq. Mirtsaq pyeuf-eu jeq-aq, nawq-euq nuima mae. Mirtsaq yawmuiq nar, aqjeq ka-euq khawf yawmuiq mae. Teugar durni, nawq-euq nuima par nar, nawq-euq nuima nuinoeq-anr Miqyaer nae biciq shawr-euq nar, nawq-euq nuima shawrlar-eu mirnae, yawmuiq jeq, yawtsaq jeq, aqcawq ghoe coer jan coer-eu jeq, nawq-euq lafkhoer nae yawmuiq jeq ghawqmya jeq dovlar-euq mae. Teumirnae, mirtsaq mirmuiq-anr dur-eu mae. Yaqkov yawhuiq 2 yawnyir 26, yawhuiq 2 yawnyir 26-anr hawsher, aqdui-anr yawr taf-euq mae. Saflar maqanr-eu ghawrmawr-aq, yawshir pyeuf-eu lof-aer, mr-eu shar-eu jeq maqanr-eu jan-eu jeq khawf yawshir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, nawr geufmawf-eu jeq yeur mawf nar, aqjox-aer yajanr ta. Yamr yashar-eu mae. Maqmr gar-aq, geufmawf-eu jeq aqjeq nae yeur nya nmr. Jan-eu taef-aer jan nae-aq, nawr geufmawf-eu jeq maqya nya-a. Teugar durni, saflar paw-euq gharduq mrnya ni yawbae jeq-aq, nawq-euq nuima par-awr, nuinanq nuiyu anrlar-awq. Khoertaf nar, mr davlef-awq. Ngaq jeq tiqjeq, naef Saqdaq nawq-euq nuima-anr maqmuiq-eu siqyoeq saeq-anr laf gar yanr-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 10, yawhuiq 5 yawnyir 10-anr hawsher. Aqdui tsawrhaq dawqtawvluf tiqnan keuvlar ngae-aq, Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi ya uiqle jir mae de. Khoerngae nan, aqdui nymq-mr daefluf ngae, yawqha nae shiqshaq jir ghawrmawr-euq lafkhoer kharmr kharshar dzeur taq-euq lof-aer ya-eu mae. Muiq-eu jeq mr taq nar, muiq-eu jeq ya. Yawdoer jeq mr taq nar, yawdoer jeq ya-eu mae. Yawqha nae kharmr taq-euq lof-aer yawqha ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tov-aer ngeur le laer ngeur nar, nymq-mr nae yawqha yir maqjir minav-aer nae, nuima yawshuif par-awr, nuinanq nuiyu anrlar-awr, sanqlanq-anr mirtsaq mirmuiq dawv-awr bimuiq lar-eu lof-aer, nawq-euq nuima nuinoeq-anr yawmuiq jeq dawv-anr-awr, yawmuiq jeq mr taq-awq. Tiqnan keuvlar ngae, nawq nae kharmr-euq jeq nawr ya khof mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, yawmuiq jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu, tsaq-eu dawr-eu jeq aqcawq, yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq aqcawq-anr daeftsaq daefcanr nya-eu jeq, muiq-eu sawr-eu jeq aqcawq, hawgaq paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu jeq, heudeuq nawmaf-euq lafkhoer bi anr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqtsaq maqjoer ler-eu jeq-anr yanr-awq. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, myavnav-eu jeq hawr-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq kharjav gar, maqtsaq maqjoer ler-eu jeq hawr-eu yawhaiq ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawf, mq-anr nae dovle-euq zaqsiq tsawrganr garkawv ya aer nar, yawbae tiqjeq-aq, muiq-eu shawr-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsaqler joerler-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuinanq nuiyu anr-awr byacaevni cawqcawq-eu jeq mae. Ghawqshaq gaq-eu nuima tiqbyan ni anr-awr, yawmuiq jeq mrdov shardov laf-eu mae. Myavpyawq huiqnyir maqtser-eu uqtaf, nuima lafghof maqbaw-a. Tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq nae tsaqler joerler-eu siqyoeq saeq-eu gar, yawtsaq yawdawr jeq yayaeq-eu mae. Tiqjeq-aq, aqlaf tiq laf taef-aer taev nae-aq, maqmanr lar-a. Tersar maqdov lar-a. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 1, yawhuiq 15 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, dawqnanq nuipaer lavawv-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Iqdaeq yanr-eu surganr, iqcae pov-eu surjawq laer aer-eu mae. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-euq yaqsiq tsawrganr-aq, maeqlar-anr myanq-eu mae. Argan-euq khaqmae-aq, dawqdoer khar-eu mae. Miqyaer maeqshi bavyaq maqjav. Muiqmuiq doerdoer Miqyaer mawrjir mae. Dawqmuiq ngaeq-eu maqshir jav ghaq pyeuf-awq. Dawqdoer ngaeq-eu savshir maeqjaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqhar yawqha noeqhuiq-eu gar yanr-awq. Yawqhar yawqha taqtaq huiq. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq taqhuiq naeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Smr jeq tiqjeq, aqcawq byae-eu jeq saeq ngae, gaq-eu jeq saeq-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 21, yawhuiq 12 yawnyir 21-anr hawsher. Yawhaiq jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqler. Yawmuiq jeq mr-awr, yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Yawqha-euq nuikhanr gharduq taef-aer sharnoeq-eu hawr-eu, yawqha-anr aqcawq binoeq huiq-eu gharduq khanqsaer jaev-eu jeq khawf tiqpawf-iq taqmr. Aerkhawf, tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-awr, aqcawq navmaqtser maqgar ma laer noeq-eu nuima taqbi anr. Yawqha gharduq taef-aer maqsharnoeq ni, aqcawq-euq gharduq khawf sharnoeq-awr, Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq khoerdawq lafkhoer, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr byanlar jir-euq mae. Aerkhawf, nawmaf bawrtsanq jeqzaq yawhaiq deuq lof-aer, nawmaf tiq ghaq tirghaq coeqler navler-eu jeq janrluf nar, hawtaq-awq. Tiq ghaq tirghaq puiqbyov lef taef-a. Oe jeq tiqjeq, aqdir muiq-eu ghaq miqsawr yoyaq maqngeur-a. Miqsawr yoyaq laer aermawf-eu jeq-aq, Kalizaq armur-anr aermawf-eu mae. Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq miqsawr yoyaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui-aq, tsawrhaqzaq-anr deuvcae caeluf-eu maqngeur. Maqmawr nya-eu khaiq duidui-eu uvlanr-eu naef yawsanr deuq-anr, baoq huiq-eu yawsanr deuq-anr yanrcuini ghae-eu heuzir-anr uvlanr luf-eu, dzoeqdzaq mrluf-eu mq hawr-eu mir yawkaq-anr jawr-eu yawsanr deuq-anr, Kali-anr jan-eu Kali-euq miqsawr zaq pyeuf-eu deuq teudeuq-anr deuvcae ya cae-eu mae. Khaqyuif-eu arnan aryamq keuvle ngae, muir-eu deuq deuvle gar aqdui ciqdaq coer-awr, arsaq deuvsaq ngae keuvni, maeqnan paw tiqtoq-iq maqjiv khof-ir ni, zifdan ni yawftsov taeqtaq coerni, nymq-mr nae Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka deuq-anr dm ghae-awq. Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka aqdui yadm-eu aqjeq-ar, yawshuif yawdawr, yawtsaq yawdawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq hawr-eu jan-eu jeq, kakhof-eu jeq, Miqyaer nae biflaf-euq micaer-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer, aqmyanluf guiqlanq shar-eu jeq maqbi caev-ir ni dm-awq. Heu-aq, muir-eu jeq-anr deuf-eu keuka pyeuf mae de. Taq jaceuq, gur jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tawq jaceuq, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.